barakatuhu. Fura din mutabik solibálla Allah taala toufik douk. Oinno koumoré honó hotá no hoiyó. Oinno koumoré, nizor koumoré hoó, oinno koumoré honó hotá no hoiba. Kiyólla buli hoilé, añára aijjó koum boni no fari, insán boni no, añára aijjó háiwan añára. Añára háiwanor dorojar mazé. Añára insán boni no fari, koum boni no fari aijjó. Zedin koum boniba, insán boniba, háiwanottú, háiwanor natek boniba, hédin de asé onora hotá hoi fariba de. Fotowa di fariba, elomor hotá hoi fariba, masala cíki fariba, cíkai fariba. Ehón onek kessú no fariba. Alemoti, zalemoti beggún háiwan. Háiwane to bacá óile thík goré, ure óile táke háiwanolla. Faik foccúttu yó de bacá óile táke. E natan zanan taza hotá ókkol Rohingya koumottú no neile fán. Toi iín ahéri zamana. Allar nobi hoiyé de 73 firka, musolmanor bútottún 73 firka nigilibó. Kintu uggwá firka jonnotot zaibó de. Uggwá firka jonnotot zaibó de, híinoré talac goró. Híinor uore zo. Alemor nam munafek beiman ókkol asé. Híinor hotá no fúniba. Zeto elómdar óuk goi, zeto buzúi óuk goi. Ín duniyai, duniyai edde ahérat, duniyan milaiyóre, duniyai sát diya milaiyóre ham gorí za foribó hékmotor sáte. Te eçé honó forók nái. Uti fólana, uti dosona, uti fólana, uti ciya, uti kadiyani, uti dasi ki nam hoó, wahabi, uti sunni, endilla hotá zin nela, híin ek lombor munafek. Honó forók nái. Ze amolor mazé lami faijjé, híte ek lombor. Ze jan dibolla neil faijjé, híte ek lombor. Aziya fura duniyait musolman zodi ettefak óito, duniyai foijjonto musolmanor théngor tole óito. Kiyá to iman de, iman hárai félaiye aste aste. Aijja Amerika ye fottí fara, fottí dece dece gáñthi di faitto na. Inkalla diye, tuáñra maribólla diye de. Só na tuáñra, sókare só na. Zedún fitna gore, beggún Amerikar torfóttu aiyé de. Kobba kula zoma bainné de bóle, bisar gorer de, bisaror torika zane, bisaror torika hénna niki? 500 manúic, 700 manúic lode, héçe sairgúa zodi raid de óile ar tinnúa maincór honó hotá luwa no za. Yá bóle beggúne de asé ki nam hoó, raid diyére uggúa zodi no hoó, zodi no mane de óile yían no bóle bisar. Ín honó tará duniyailla hár koumolla borabor mizanor sáte ham goríbolla kout bainní de no. Sirif musolmanore hótom goríbolla bainní de. Ín báfa foribó. Musolmanor torfóttun ziín, alhamdulillah, ziíne ham gorér híinolla beggúnolla dua goró. Dua goró, Iranolla beggúne dua goró. Ín goróiya hontú faiba? Goróiya no táite bóli tuáñr geçe sibi sibi, geçe sibi sibi beggún hótom gorí félai dibo. Bak ókkol asé de etolla no faredde. Ín báfa foribó tuáñrattú. Eçé ki insaf? Honó insaf nái duniyar mazé. Duniyar mazé insaf nái de etolla duniya endilla óiye de. Etolla zin Ruáingar duhabas asó, honó mikká Ruáingar nam dóriyóre tuáñra awaz nodiba, oinno awaz dogói, oinno koum boniyóre awaz dogói. Ruáinga, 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 Ruáingar nam di diyóre duniyar mazé soli faródde, etolla Ruáingar nam dórodde. Bútore Ruáingalla ham nogoré, Ruáingare bisibólla, tobá goríbolla ham goródde manúic bicí asé. Ruáingare hótom goríbolla goródde bicí asé, Ruáingar nam dóriyóre. Allaye beggúnore hedayot douk báiye, buzíyóre amol gorí solibólla Allah taala toufik douk. Mati no faille mati tuáñra mone hoó no maitto. Gurufor mazé nizam mari boi táko. Gori zaibo de óile manúic dinottú lori zaibo de óile kaferottú no hóraf zaibo. Ítarar uore wail asé, dabol sáñza. Gari zodi rel, zodi relor bútore lami zaibo de óile uñthi zaibo. Ín hiyal goriba. Toi yíayo onora, añára buzídde añára fakka musolman, añára fakka musolman no de hétolla, añárattú dec sára, koumiyot sára gulam bana foijjé de. Añára din hárai félaiyi de hétolla. Tuñí bála óile ki óibo? Tuñí bála burare de sáñt diyó. Burai asté, asté, asté goitté goitté eddúr aiccí diriya. Bála foijjonto hóraf ói giyé. Hétolla báiyain, Allattú manúic óiye de Islamore, alhamdulillah, dini Islamore amottú urucor mazé aníbolla. Dec foijjonto musolman ói zaibogói, kafer dec foijjonto musolman ói zaibogói, gura gura. Endilla aiyér thaim. Kiyólla? Allaré sinédde. Mogor koum aró ki biyé Allar naformanir mazé aró dhubi zargói. Añára Rusore hóraf hoitam, Cinare hóraf hoitam. Cina ehón, Rus, Cina, hín ehón tuáñra sáñt dibolla toiyar. Musolmanor hemayot gorér. Tóile zodi musolmanor hemayot gorér, tóile híba ódde bái. Híba bái. Allar nozor mazé beggún borabor. Kafer, mucrik beggún borabor. Zaga din liyóre forok ói giyé de. Jahannam ektiyar goijjé de kafer, ite jahannamot zaibo goi, zine jonnot ektiyar goijjé, te jonnot zaibo. Duniyar mamalat, macarat, inor mazé Allattú zodi manúic ódde óile, tuáñra añárattú ham no loibo. Kaferottú ham loi Allar manúicoré fura gorí. Hétolla añára dusra, tesra hotá no hoiyum, beggún bái bái duniyar mazé. Zine Islamor hélaf gorér, ducmoni gorér, hín tuáñr ducmon de. Kafer zodi tuáñr sáñt de óile, híba yó de tuáñr bái, híba yó lenden gorí fariba, híbar loi mamalat mamalat gorí fariba. Kiyá baf Adamor hín to beggún bái bái. Ere hono forok nai. Din liyóre forok óiye. Etolla Allaye hoiyé de, "Lakum dinukum waliya din." Lakum dinukum waliya din. Zar din lete. Yiánor mani tuáñra hono kisimor forok no goriba. Siyasotor. Siyasoton duniyar mazé siyasot hoó de yián héndilla. Hékmot hoó de yián héndilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.